siin on käkikeerajate nädala ringvaade. Eesti uuem uudistesaade, mis ei tugine ka faktidele. Sellel nädalal Ärma Toomas autasutab oma iiduli Kasahstani igavest võimumeest Nursultan Nazarbayevit. Meie käkikeerajate hea kolleeg Vladimir Putin kasutab Andrus Ansipi üliedukat valimiskampaania nippi. EKKL statistiku Täitsa Antsu ennustused olid Statistika Ameti rahvastiku andmete tõttu valed. Ene Ergmaa, Riigikogu esimees, kurjustab anonüümseid valelikke kommentaatoreid. Aprilli esimese 12 tööpäeva jooksul on riigikogulased istunud kokku ainult 7 tundi ja 26 minutit. Ja ka tervishoiuprofessionaalid põgenevad Eestist. Ärma Toomas oleks võinud kutsuda riigivisiidele Barack Obama või David Cameron või Nicolas Sarkozy, aga ilmselt need ei ole ta mõttekaaslased. Seetõttu kutsus ta juba nõukogude ajast võimul püsinud Nursultan Nazarbayevi, kellega tal on palju ühist. Kumbki ei taha presidendi ametist lahkuda, mõlemad teavad, kuidas rumala lihtrahva arvel rikustada ja mõlemal meeldivad säravad vidinad. Lootuses, et ta iidol talle mõne toreda läikiva rinnamärgi kinkis Toomas Nazarbayevile Eesti riigi maar ja maaristi. Ilvesel olla veel lootust, et teda külastavad ka teiste riikide tublid käkikeerajad ja rahva poolt palavalt armastatud liidrid Fidel ja Raul Castro, Kim Il-jong ja Muammar Gaddafi. Ka nendelt saaks meie armastatud Ärma Toomas palju õppida ja küllab ka mõne hea leikiva medali rinda. Раз пошла такая мода подводить итоги года. Вот и мы не подведем. И сейчас их подведем. Venelaste suur juht Vladimir Putin on meie suurelt juhilt Ansipilt õppust võtnud. Järgmisel aastal toimuvad Venemaal presidendi valimised, kus peale tema kandideerib veel praegune president Dmitri Medvedev. Putin osutas oma kampaania avada lubadusega viia Venemaa aastaks 2020 maailma viie suurema majanduse riigi hulka. Ta ilmselt sai aru, et Ansipi meeli ülendav lubadus, et tema juhtimisel jõuab Eesti viie aasta jooksul Euroopa viie jõukama riigi hulka, aitas tal võimul püsida isegi ajal, kui Eesti muutus järjest ja järjest vaesemaks. Putin teab, et ega venelased targemad pole kui eestlased. Küllab aitavad sellised suuremeelsed lubadused ajutiselt ametisse pandud Medvedevi jälle kõrvaldada ja Putinil jälle presidendiks saada. Ka meile juhtub. Tuleb välja, et Täitsa Ants, Eesti käkikeerajate liidu statistik, on teinud väikese vea. Ta tegi valimiseelseid ennustusi valimistulemustest, et oma ennustusi siis telesaadetes, ajalehtedes ja internetiportaalides rahva rõõmuks esitada. Seekord pani ta aga kõvasti mööda. Viga tekkis ilmselt selles, et meie statistik Ants lähtub Statistika Ameti poolt avaldatud Eesti rahvastiku andmetest. Nüüd tuleb välja, et Statistiku Amet ei tea ise, kui palju valimisõiguslikke eestlasi ja venelasi Eestis on. Suurem osa töövõimelisi kodanikke on ju viimastel aastatel välismaale põgenenud ja olenevalt kellelt küsida umbes 43 000 või 77 000 olevat kohe-kohe teele asumas. Tartu demograafia teadlased väidavad, et 130 000 on juba lahkunud, paljud koos peredega. Näib, et oleme jaganud rohkem hääli partei kandidaatidele, kui Eestis on elanikke. Täitsa Antsul on asi tõsine. Ta näib olevat mures, et kaotab nüüd ka enda töökoha. Igaks juhuks on ta hakanud reisibüroodelt Eestist väljasõidupiletite hindu pärima. Ene Ergma, Riigikogu esimees, kurjustas veebilehted anonüümsete kommentaariet üle. Ta väitis, et nood on valetajad ja laimajad.
See võib tõesti nii olla, aga ta jätab tähele panemata rõõmustava tõsiasja, et Eesti rahvas on ilmselt andekas ja õppimisvõimeline. Näib, et rahvas on tõe väänamise kunsti selgeks õppinud tublidelt võimul olevatelt Eesti käkikeerajatelt. Nädalaleht Ekspress, mis ilmselt ei ole veel täielikult käkikeerajate kontrolli all, meenutas oma lugejatele 8 varem avaldatud juhtumid võimul olijate lausvaledest. 3 nendest olid tubli Gruusia ja veini salakaupmehe Mart Laari suust. Laar oli sunnitud tunnistama, et ta siiski oli rublatehingus teadlik. Tegid seda ju ta lähedased kaastöölised tema käsul. Samuti tuli välja, et ta valetas, kui ütles, et talle tulu toova Iisraeli relvatehingu jaoks ei rikutud põhiseadust, laenatades riigile seadusvastaselt raha. Ja kui ta kainenes, pidi ta ka tunnistama, et ta ikka kõmmutas lasketiirul Savisaare piltide pihta. Samuti jäid lausvaledega vahele Arnold Rüütel, Vilja Savisaar, Taivafääri kangelene Olari Taal ja mitmed teised. Pole muidugi kena, et Ekspress neid unustatud asju jälle meenutab. Aga peaasi on muidugi see, et ega ükski meie tubli käkikeerja lausvalede ja seadusrikkumiste eest karistada ju pole saanud. Ene Ergmaal pole ka vaja muretseda. Selle pööbli, kes kommentaariumites võimulolijate kohta paha ütlevad, saab kapo meie hiljuti jõustunud nuhkimisseaduse abil varsti vaikima panna. Lihtrahvas nuriseb, nagu ikka, aga seekord sellel rumalal põhjusel, et riigikogulastel oli istungid vähem kui 1 tööpäev 2 nädala jooksul. Mõned tülinorijad koguni arvasid, et siis võiks ka riigikogu liikmeid vähem olla, vastavalt töökoormusele. Sellise rumala rahva loogika järel peaksime isegi oma esikäki keeraja rahva poolt palavalt armastatud Ärma Toomese ametist lahti laskma, sest ega temal ju ka enam mingeid arvestatavaid töökohustusi pole. Kahjuks ei ole me veel ikka suhtud lihtrahvale selgeks teha, et rasket vastutust kandvatel võimukandjatel polegi vaja palju tööd teha. Meil on pigem tähtis seltskondlikel üritustel osaleda, reisida, et näha, milliseid uuendusi oleks vaja Eestisse tuua, kuhu ja kellele raha jagada ja muude selliste tähtsate asjadega tegeleda. Näib, et eestlaste põgenimine Eestist võtab järjest hoogu. Tuleb välja, et ka paljud Eesti tervishoiu professionaalid põgenevad välismaale tööle, eks ikka palga ja töötingimuste pärast. Seega on võimalik, et Eesti maksumaksjate töörügajate arv kahaneb veelgi sellel lihtsal põhjusel, et nende tervis halveneb ja nad surevad noorelt. Võimalik siiski, et tervishoiu puudusel ka rahvasaadikute arv tulevikus kahaneb loomulikul teel. Esialgu pole karta, et selline alatu jalgalaskmine Eesti võimul olevate käkikeerajate tervist või heaolu ohustab. Eliidi jaoks töötavates kliinikutes hoiame me normaalsed palgad ja meil on ka võimalik vajaduse korral kasutada välisriikide arste, kliinikuid ja haiglaid. Töölisi, kes ka meie palkadega lepivad, saame ikka veel lisaks Venemaalt sisse tuua. Tähtsameid uudised saate ikka edukamatest riikidest.